Pároku Parókia Santo António Motael, Guilhermino da Silva, husu ba sarani sira atu halo jejún iha tempu Kuarezma ne'e. Amu Guilhermino da Silva hato'o lia hirak ne'e bainhira prezide misa Kuarta-feira Sinzas iha Igreja Santo António Motael, Dili. Pároku Parókia Santo António Motael, Guilhermino da Silva hateten, daudaun ne'e tama ona iha tempu Kuarezma. Tanba ne'e husu sarani sira atu halo jejún durante loron 40 antes tama iha loron Páskua. Tansá tempu maksoin ida-ne'e hahú iha kuarta-feira? No tansá hatama sinzas hodi ikus bolu Kuarta-feira Sinzas? Kreda hala'o jejún iha Kuarezma durante semana neen nia laran. Kada semana iha loron neen nia laran. La sura loron domingu. Tan domingu konsidera hanesan loron Na'i Jesus nia moris hi'as nian, loron ksolok nian. Ita la halo ita-nia jejún no abstinénsia. Nune'e loron hadera an ita hala'o durante semana neen, aumenta tan loron haat sura ba kotuk. Duni husi sábadu ida agora mai ne'e, ita sura sábadu, sesta, kinta, kuarta ohin, loron haat. Domingu ita la sura. Ne'e duni, hahú ohin loron 2 fulan Marsu, to'o loron 16 fulan Abríl, hamutuk loron 40, molok domingu Páskua. Ita halo ita-nia jejún no abstinénsia. Amu Guilhermino da Silva mós informa, sinzas nu'udar konversiál halo laran moras no susar, tan ema nia pekadu sira ne'ebé Jesus Kristu perdua ona ho nia mate iha krús. Sinzas sinál ita-nia laran moras no laran susar nian, tan ita-nia pekadu sira ne'ebé Jesus Kristu perdua ona ho nia mate iha krús. Maluk sira, tempu hadera an nian ne'e kontein valores wa'in tebes, sinál hakribi-salan no hewai an. Empatia ho ema seluk nu'udar maluk, liuliu sira ne'ebé moris iha susar. Hadera an nu'udar ezersísiu espirituál atu lori ita-nia an besik liu ho Na'i Maromak. Hadi'a ita-nia vida espirituál. Partisipa iha Jesus nia terus. Valores sira-ne'e ita konkretiza iha ita-nia moris loroloron nian, ho laran loos no onestu. Ho mós hasees ita-nia an husi tendénsia atu hatudu an hodi kumpre lia ne'ebé profeta Joel haklaken mai ita ohin. Fila imi laran no neon mai ha'u, hodi hadera an, hodi tanis no halerik. Hakanek imi-nia laran, lalika lees imi-nia unuk. Fila ba Na'i ó-nia Maromak, tan nia di'ak no laran-luak tebes, pasiente no hadomi-na'in. Partisipa iha misa Kuarta-feira Sinzas ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho nia espoza, no sarani sira ne'ebé pertense ba Parókia Santo António Motael. Abraão Amaral, Tito da Silva, GMN.